رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dersa me Qur'an-ı Kerim Sûrê Zariyat ayeta deha çar heya çardaş tefsîra Keşaf tefsîra Îmam Zemexşerî. Razîbûna Xweda jê be. Ayet-i Kerime Xwedayê Teala dibê Qutilel Xerrasûne. Qutile bi mana lu'ine tefsîr pir mane dikin. Hatine lanetkirin el xerrasûn artık el kezzabûn el murtabûn el kehane yanî wanê ku derewa dikin wanê ku bawerî nakin bi heqiyê wanê ku îftîraa li pêxember dikin bi derewa vana hatine lanetkirin. Ayca kî ne ew ellezîne hum fî xemretîn sahûne. Ewanê ku di xemre tiştekî were qaplamişkirin yanî weka hatine perdekirin di binê van tiştê xwe de van tişta van derew û ewa wan qaplamişkirin û sahûne yanî nizanin ku de herin teheyyirî mane. Yeselûneke ya Muhammed eyyane yewmiddîn û dipirsin ji te dibên roja hesab, roja cezayê, roja qiyametê kîja roj e? Yewme hum ew roja ku ew elennarî yuftenûn yanî ê werin cezakirin bi agir aslında. Sankî wisa mane dikirin yanî ew roja ku ê werin cezakirin, ê bi agir werin şewitandin a wê rojê dipirsin. Hînga ye. Zûqû ê ji wan re were gotin de zewq bikin fitnetekum yanî ev tiştê ku we dixwest hazellezî kuntum bîhî testecîlûn. A ev e ew ê ku we ecele dikir we bi çar çava hûn li bendê bûn we digot de ka ku heye bira were avayê ha deyja hûn jî ezabê wî bikişîn. Yanî ev xemret seyda me bikare wiha jî mane bike. Ellezîne hum fî xemretîn yanî fî cehaletin xamîretin bi umûril axiretî. Yanî cahiltîka ku wisa qaplamiş kiriye wan bi emrê axiretê bêxeber in. Yanî êdî pêşiya xwe nabînin, dora xwe nabînin, heqiyê nabînin. Tamam belê. Qutilel xerrasûne duaun aleyhim. Ev ya ji wan re nifir e. Ke qewlî Teala qutilel însanu ma ekferehu. Yanî hatiye lanetkirin însan ya hatiye kuştin bimre însan bi wî tiştê ku înkar dike. Te dîye jana me vê radiyallahu anhu yanî Allahumma rdî anhu ya. Ev ye ji qutile yanî Allahumma Allahumma qtul. Yani ya Rabbî tu tu laneta xwe rabî. Jî ê ku xwendine hene ji xwe qetele jî ê ku xwendine hene. Belê belê. Ve esluhu edduau bil qetli vel hîlak. Ku em bibêjin qutile yanî Xwedê we hîlak bike, Xwedê we bikuje we. Sümme cera mecra lu'ine ve qebuhe. Paşê li zimanê ereba de di ciyê lu'înê de, lanetê de, di ciyê qebahetê de, pîskirinê de hatine şixulandin van kelîma qutî. Wel xerrasûn, xerrasûn kî ne? El kezzabûn e. Ê ku di pir derewa dikin. El muqeddirûne ma la yesîhu. Uydurmîş dikin, çê dikin ew tiştê ku ne wisa ye, ne ew e. Tiştê ku ew bi xwe uydurmîş dikin, bi derewa uydurmîş dikin. Wehum eshabul qewlul muxtelefî, muxtelîf. Yanî ferqlî ferqlî tişta dibêjin. Ji me got qutilel xerrasûne we lam û ev elîflamê tarîfê li ser xerrasûnê îşaretun îleyhî. Îşaretê bi bal wan ê ku derewa dikin, ê ku tişta li nav hev dixin. Yanî me berê behsa wan derbas kir ya? Qutilel xerrasûn belê. Yanî ew bi xwe ne. Keennehu qîle qutile haulâil xerrasûn. A vana. Ve quri'e qetelel xerrasîne ey qetelallahu. Qetele jî hatiye xwendin yanî qetelallahu el xerrasîne. Dîsa eynî qetel. Fî xemretîn yanî fî cehlîn yexmuruhum. Mana di nava cehaletkî de ne û vê cehaleta hanê ji wan qaplamîş kiriye û ji bê wê cehaletê der û dorê xwe heqiyê, başiyê nabîne. Sahûne yanî gafilûne amma umirû bihî û ji tiştê ku hatine emirkirin jî gafil in, deng tew naçe wan. Yeselûne yanî feyeqûlûne eyyane yewmiddîn ey meta yewmil cezaî yanî roja qiyametê, roja hesab û kîtabê, roja mukafatê, cezayê kîja, kînga ye? Ve quri'e bi kesril hemzeti ve hiye lugatun. Îyane jî lugatkî hatiye xwendin. Fe in qulte keyfe weqe'e eyyane zerfen lil yewm. Yanî di vir de Eyane çawa dibe zerf ji bo yewmê re? Halbukî ve innema teqe'ul ehyanu zurufen lil hedesat. Hîn, weqt, dibin zerf ji bo tiştê ku bibe. Yanî ew tiştê ku were meydanê. Ji bo tiştê wisa dibe ew dibe zerf. Qultu ma'nahu yanî eyyane wuqû'i yewmiddînî. Yanî aslında eyyane zerfê wuqû'ê ye ne ê yewmê ye. Ne? Ne. Erê. Fe in qulte fe bime intesebe el yewmel waqi'e fil cewabî. Me got yewme yuftenûne alen narî. Piştî vê ayeta hanê de. Yanî wuqû'ê muqeder dike yanî kelam ser esla mudafek ya. He. A îja. Û îja yewmiddînî jî muteeqib pê ve. He. Mesder e ya mesder dibe ku zerf muteeqib mesderê va be jî. Aja yewma di doyê yeselûnek yes me got yeselûne eyyane yewmiddîn yewmehum alen-nari yuftenûn. A ew yewm belê. Aja ev yewma hanê ev ya mensûbê bi çi ye? Ev ya bi çi hatiye neqle? Fe in qulte fe bime intesebe el-yewme el-waqi'e fil-cewabî? Qultu ez ê bibêjim ew yewma hanê jî Mensûbî bi fi'lin mudmerin delle aleyhi sualu. Medmûnê mensûbê bi fi'lekî muqedder a ku sual dîlaletê ser wê fi'lê dike. Ku dibê yewmehum alen-nari yanî yeqe'u yewmehum alen-nari yuftenûn. A ev yewme mensûbê bi yeqe'uya muqedder e. Ve yecuzu en yekûne meftûhan li îdafetihi îlâ gayrî mutemekkinin ve hiye el cumle. Mele. Ji ev ya dibe ku em çi bikin? Em bibêjin meftûhe ji bo îdafa wî hatiye kirin bi bal cumle bi bal tiştekî ku ne ne kokdayî ye. Ne na xeyrê mutemekkin e yanî di nekîretiyê de ne xeyrê mutemekkin a. Ew jî ku cumle ye. Ew ku cumle ye. Yanî ku em bibêjin îdafe hatiye kirin bar bi bal hum elen narî yuftenûne va ev wî meftûh. Evet yanî di mana xwe de dîsa merfû e sankî ha. Yanî herê her çendî mensûb e her çendî mensûb e hema di mana xwe de merfû e ha. Sankî tişkî wisa jê bêjin. Fe in qulte fema mehelluhu meftuhen îja gava ku tu bibêjî meftuh e mehellê wî çi ye wê çaxê di ewa î'raba xwe de dibe çi? Qultu ez ê bibêjim yecuzu en yekune mehelluhu nesben bilmudmeri lezî huwe yeqe'u ya ez ê bibêjim ew jî mensûbê bi miqedera ku me got yeqe'u di wa pêş adinê de miqeder e em ê biya bêjin biya jî mensûbê bi wî ye. Ya em ê wisa bibêjin we ref'en ya jî em ê bibêjin mehelle merfû e ela ene huwe yewmuhum alen nari yuftenûne. Îja em ê bikin xeber ji pêş mubtedakî Ku huwe ye muqedder e. Mubtedakî muqedder e. Ve qere'e Îbnu Ebî Eblete bir-ref'i, yewmû xwendiye. Yuftenûne mana wî çi ye? Yuftenûne yanî yuhraqûne ve yu'ezzebûne yanî roja ku werin şewitandin, werin ezabkirin. Belê. Ve minhu ji vê qalibê ye fetîn, el-fetîn. Fetîn çi ye? Wehwe el-herretu. Germayî. Yanî ciyê germ. Lienne hicareteha keenneha muharreqetun. Çunkî kevirî tu dibê qey hatine şewitandin wek Qereçdaxê, wek li Doğu Beyazıtê. Belê. Cî kuşta hebû. Te dibû qey ji nav agir derketine. Aynen. Kevirê kevirê ew kê wan ji te reş in. Ew ê mesela me kê wan hene ya. Erîtiye. Ew jî mesela ji ber ku germa zêde germa zêde însana û kevira tev rengê wan diqelêbe. Mesela miletê miletê Afrîqa çima wisa ye? Erdê wan jî wisa ye, memleketê wan jî wisa ye. Belê. Evet. Zûqû fitnetekum. Ev ya fî mehellil hal. Cumle em dikin hal ey meqûlen lehum hazel qewl. Yanî ê were gotin ji wan re zûqû fitnetekum. Yanî zûqû. Belê. Hazellezî. Me got haza, îja haza mubtedaun wellezî xeberuhu. Ey hazel ezabu huwellezî kuntum bihî testecilûn. A ev ezabê hanê ew ezabê ku we pê ecele dikir, we digot ka kînga ye, çima nayê, a ev ew ezabê hanê ye. Ve yecûzû en yekûne haza bedelen min fitnetikum. Dibe ku em haza bikin bedel ji pêş fitnetekumê ve. Ew fitna we jî a ev e. Hâzâ ellezî kuntum bihî a ev ezab e. A ev ezab e. Innel mutteqîne miheqeq însanê qenc, însanê baş fî cennatîn di bexça de ne we uyûnîn kaniya de ne. Axîzîne ma atahum rabbuhum û digirin bi riza digirin ew tiştê ku Rabbê wan dide wan. Yanî wê çunkî tiştê ku Xweda li wê Li wan bike her tişt tiştê baş e û xweş e. Ew jî hem digirin hem jê razî ne. Innehum kanu qeble zalike muhsînîn di berî ku werin li wê derê jî ew qenc bûn, baş bûn. Çunkî kanu qelîlen minelleyli ma yehceûn. Di şevê de hindik radiketin. Ve bil esharî hum yestagfirûn. Di wexta seherê de jî teleba îstîxfarê dikirin. Ve fî emwalihim haqqun lis-saîlî wel-mehrûm. Û di malê wan de payî hebû ji bo ê ku dixwest û ji bo ê ku nedixwest. Didan yanî hem ê ku didan ê dixwestin jî ê ku nedixwestin feqîr bûn didan wan jî. Axîzîne ma atahum rabbuhum yanî qabilîne li kulli ma e'tahum û radîne bî. Xweda çi dida wan digirtin û pê razî bûn jî. Yanî, ennehu leyse fîma atahum illa huwe muteleqqen bilqebûli merdiyyun geyre mesqûtî. Nîne kullê tiştê ku tê dayîn ji wan re illa huwe muteleqqen bilqebûl. Yanî dihat qarşilamîşkirin ew tiştê ku Xweda dida wan dihat qarşilamîşkirin bi qebûl. Û razî bûn jê aciz nebûn. Lienne cemî'ehu hesenun tayyib. Yanî gava ku di cennetê de be ji xwe kulê tiştê ku were dayîn xweşik e û qenc e. Ve minhu qewlu teala ve ye'xuzu sedeqati. Xweda qebûl dike sedeqa yanî yeqbeluha ve yerdaha. Xweda qebûl dike û Xweda jê razî ye. Yanî girtineka bi qebûl e. Qebûlkirinekî bi razîbûn e. Erê. Ji me got, Innehum kanu qeble zalike muhsînîne. Yanî qed ehsenû e'malehum. Emelê xwe qenc kiribûn, xweşik kiribûn, tiştê baş kiribûn. Ve tefsîru îhsanîhîm ma ba'd. Aja çi bû ew emelê wan ê qenc, ew îhsana wan çi bû? Tiştê li pey tê. Kanu qelîlen ma yehceûne we bil esharî hum yestexfirûne. A ew îhsana wan e. Aja kanu qelîlen minel leylî ma yehceûne. Ma mezîdet. Yanî qelîlen minel leylî yehceûn. Hindik ji şevê radiket. Wel me'na, gava ku ma yehceûne fî taîfetîn qelîletîn minel leylî. Ji bilimkî hindikê şevê radiketin. Mele. Xwe dirêj dikirin. Mele. În ce'elte qelîlen zerfen. Eger ku tu bibêjî qelîlen. Zerf e, yanî ji şevê hindik. Min. Weleke en tec'alehu sifeten lil mesderî, dibe ku tu vî qelîlenê bikî sîfet ji bo mesderekî muqedder va. Ey kanu yehce'une hucu'en qelîlen. Yanî radiketin, îstîrehet dikirin, xwe dirêj dikirin bi raketinkî hindik. Ve yecuzu en tekune ma mesderiyeten. Ew mewsûle be. Dibe ku em may may mesderiye jî mane kin û dibe ku em ma may mewsûle jî mane kin. Ela kanu qelîlen minel-leylî hucû'uhum, raketina wan, dirêjkirina wan, di vir de ku em ma may mesderiye mane kin. Ew ê fi'lê dike tewîla mesderê. E, qelîlen minel-leylî hucû'uhum, ji şevê dirêjkirina wan, îstîreheta wan, xewa wan hindik bû. Erê. Ew ma yehce'ûne fî, yanî. Tiştek tê de radizan îja. Îja ew gere di yehce'ûne de damîrekê ve racibê bal mayê va veya. Îja ew ê damîra wî muqeder dike a. Îja mesûl. A mayê mewsûle yanî ku ge ger ra. Yanî îja ma mayê mewsûle em ê mane. Rabita yanî damîra rabitê teqdîr dike belê. Ve îrtîfa'uhu qelîlun. Na Ve îrtîfa'u ya jî em ê mayê mehellen merfû. Erê. Belê belê eyn wisa. Em ê mayê mehellen merfû bikin fail ji bo qelîlen. Belê. Ve îrtifa'u bi qelîlen alel failiyetî jî em karin bikin. Eh. Eyn. Ve fîhî heye di vê ayetê de mubalagat. Belê. Mubalaga. Lefzul hucû'î. Îja hucû çi ye? Ve huve el-xiraru minen-newmi. Hindik ji xewê. Xewa hindik. Belê weka weka yanî me te vê filan kes çavê xwe germ kire ma. A qale şair dibê çi? Qed hasetil beydatu re'sî fema et'emu newmen geyre tehca'i. Belê. Qed hasat, hasat kiriye. El beydet yanî weşandiye. Mînferê re'sî porê min. Yanî dême tim mînfer di serê min de ye, ez tim awe di nobetê de ye eger çi ye. Fema et'emu newmen ez te'm nakim xewê geyre tehca'în yanî geyre bê bi hinkî xirmaşbûnê. Wisa çav weke te got çav germ kirib çav germ bûnê. Belê. Yanî xewa min ew qay. Erê. Ava şairê jî hecaî yanî bi xewa hindik. Dayê îfade kir. Dayê îfade kir. Ve qewluhu qelîlen qelîlen ve minel leylî. Yanî qelîlen ji çi hindikê ji çi? Hindikê ji şevê. Li'enne leyle wextu subati ve raheti. Çunkî şev wexta îstîrehetê ye, wexta dînlenmê ye. Ayja hindik ji şevê, hindikê ji şevê îstîrehet dike, dînlenme dikire. Ve ziyadetu ma el muekkedetu li zalike. A ku ma jî em bibêjin mayê zaîde ye, ew jî tekîda viya dike ku Qelîlen yanî qelîlê ji leylê ji şevê. Yanî qelîlen ma yehceûne dibêje ya yanî qelîlen yehceûne a. Îja wesefem Xwedayê Teala wesfê vana kiriye bi ennehum yuhyûnel leyle sax dikin şevê, îbadet dikin bi şev muteheccîdîne, teheccud dikin. Fe îza esherû wexta ku bikevin wexta suherê, Exezû fîl îstîxfarî, îja dest bi îstîxfarê dikin, taleba îstîxfarê dikin. Keennehum eslefu fî leylihim el ceraîme. Digel ku di şevê de limêj kiribûn, îbadet kiribûn, yanî her wekî şeva wan di gunaha de derbas bûbe di wexta seherê de îstixfar. Ve qewluhu hum yestexfirûne fîhî di şevê de ya di seherê de yanî ennehum humul mustexfirûnel ehiqqae bil îstixfarî yanî ê ku heq bi heqî îstixfar dikin ev in. Dûnel musirrîne ne ku ê ku di guna israr dikin di gunaha de. Ê ku guneh nakin îbadet dikin di wexta seherê de îstîxfar dikin a heqîqî mustexfir e ew. Ew ji teqdîma wê zemîrê derdixa hum hum yestexfirûne. Ku dibêje ya? Ha ji wî derdixa. Îxtisasê yanî esil ewê ku esil îstîxfarê dikin a vanan e. Ew ji wî derdixa. Belê. Ne ku ê îsrar dikin di gunah. Belê. Fekennehum her wekî ew el-muxtesûne bîh yanî ê ku xassê bi îstîxfarê ne ew in. Li îstidametihim lehu we îtnabihim fîhî ji bo ku lê dewam dikin û tim di nav tim îstîxfar dikin. Fe în qulte hel yecûzû en tekûne ma nafiyeten kema qale ba'duhum. Dime hinek mayê bi mayê nafiye mene kiriye. Ji eger ku tu bibêjî hinkî dibêjin ma mayê nafiye ye. Wisa dibe, mane tê kirin. Ve en yekûne el-ma'na ennehum la yehce'ûne minel-leyli qelîla. Yanî ennehum la yehce'ûne minel-leyli qelîlen. Yanî ji şevê xwe dirêj nakin. Yanî weka bije qe xwe ji şevê dirêj nakin. Ya wisa ya ma yehce'ûne qelîlen. Yanî hindik hindik xwe dirêj nakin. Yanî hindik jî xwe dirêj nakin. A ji xwe şevê tev xwe dirêj nakin ew zaman. Aa, yanî hindik jî dirêj nakin. Heh, tamam. Hindikê, hindikê ji şevê jî xwe dirêj nakin. Hah, tamam. Tamam. Yanî we yuhyûnehu kullehu wê çaxê. Tamam, şevê sax îhya dikin. Şevê sax îhya dikin. Yanî bi vî şeklê mane dibe, em karin bêjin ma mayê nafîye ye, qultu la. Ez ê bibêjim na. Çima? Lienne men nafîyetu la ye'melu ma ba'deha fî ma qebleha. Belê. Em nik mayê nafîye ma ba'dê wî di ma qeblê wî de emel nake. Em jî qelîlen dikin ew ka yerce'ûne ne wisa? Leyl me got qelîlen. Ê qelîlen ma yerce'ûne ne wisa? Ê lê qelîlen bi te'qib yerce'ûne be. Ê ma ketiye orta yerce'ûne û qelîlen. Ku eger mayê nafîye be gere gere yerce'ûne di qelîlen de emel neke. He. Çunkî mesela vay mîsal tîne dibê teqûlû zeyden lem edrîb. Gava bibêjî zeyden lem edrîb dibe. We la teqûlû zeyden ma derebtû. A gava ku dibê zeydenê bikî mef'ûl ji bo derebtûya piştê mayê nabe. Derebtû di zeydena beriya mayê de emel. Yanî ma ba'd ma ba'dê lemê di ma qeblê wê de emel dike. Hema evê mayê na. He. Es-saîl, Saîl kî ye? Ellezî yestecdî, ê ku ced dike, dixwaze. Wel-mehrûm, Mehrûm kî ye? Ellezî yuhsebu xenîyen feyuhremus-sedeqete lite'effufihî. Aja mehrûm jî ew ê ku ji bo ku xwe muhafiza dike, naxwaze, feqîriya xwe nade derva, miûziya xwe bellî nake, meriv dibê qey zengîn e û kes tişkî nade. Ve ani'n-nebî sallallahu aleyhi ve sellem, Leysel miskînu'l-lezî terudduhu'l ekletu we'l-ekletan we'l-luqmetu we'l-luqmetan we't-temretu we't-temretan. Miskîn ne ew ê ku wî vedigerîne xwarinkî, carkî ziktêrbûnkî di ziktêrbûn meriv bidê. Ya loqmekî, du loqme, xurmekî, du xurme ê ku wî vedigerînin, miskîn ew nine. Qalû sehabiya got, We ma huwe, fe ma huwe, pekî miskîn kî ye ya Resûlallah? Qale, Ellezî la yecidu we la yeteseddequ aleyhî. Ew ê ku naxwaze û sedeqe nayê dayîn jê re. Miskîn ew e. Feqîr e û naxwaze. Ji ber ku naxwaze. Ne dixwaze û ne sedeqe jî re tê dan. Yanî haya kesî jê tune a. Yanî naxwaze ku haya miletê jê çêbe û haya miletê jê tune nade kê ew zad halê xwe de a esil a. A miskîn ew a. Belê. Ve qîle, qîlekî ji gotiye miskîn çê e. Ellezî la yenma lehu malun yanî malkî wî yê bi zêde bibe tine. Tiştê ku yê bi zêde bibe were gelirkî wî tine yanî. El muharafu ellezî la yekadu yeksîbu yanî ew ê ku nikare bişuxile kesbekî wî tine, xebatkî wî tine, hinkî ye ji gotiye miskîn ew e. El muharafu ellezî El muharafu ellezî La ye muhareb çi ye? La yekadu yeksîbu. Muhareb çi ye? Racul muhareb ey mehdûmin mehrûmin mehdûdin mehrûmin yan menqûsul hezî ha yanî para wî tune û bê pare bir çi ye ha perîşan e ne wisa? Menqûzul hezî la yenmu lehu malun benzerê adinê. Aynus. Belê. Bes e. Bes. Esabekumullahu xeyren kesîra.